Thutha wa guikio ngono ni maabithaa borithi mwena wa Voi muthenya wa ira, Ngabana Sonko uria kinyagia riu uri thero arauga ni arabatara urigiti kuona ni araguraririo ni maabithaa borithi agiikio ngono. Kuhetukira ndumiriri ya wakiri wake Harrison Kenyanjui, Sonko arauga ni kieha kuona arahithukirwo ta mwikuirwo uratanyite kura kuma bururi-ini, riu akienda maabithaa borithi aria maronekire mbica-ini makimuhura matacukirio makinya ma kiwatho. No ona Sonko agitetia gicanjama kiu, munene wa borithi Hilary Mutyambai augite iguru ria thitango 8 iria Sonko ahandeirwo ni mutongoria wa thitango cia muingi ni kuongererwo ingi cia gutharikira maabithaa thirikari, kuguraria muborithi ari wira-ini wake na ni araregaga guikio ngono uguo kuhinga wira wa borithi. Maya magithie na mbere, guikio ngono gwa Sonko ni igutha kuri utongoria wa kaunti ya Nairobi, ni amu cira wake ungithieta wa magavana Ferdinand Waititu wa Kiambu, murunawe wa Samburu Moses Lenol Kulal, aria mahanainie thitango, Nairobi egutigwo itari na utongoria, kuona uria wari munini wa gavana Polikapu Igathe ni atigire wira na Sonko ndari amura munini ungi ona thengia ya watho wa igoti. Munini wa gavana niwe ufatie kuoya giturwa kia gavana agihingũrĩrwo thitango cia ungumania, na uguo ni kuga Nairobi gutigukorwo na gavana, na ona gutuika gavana na munini wake mangiehera, spika wa bunge ya kaunti niwe ufatie kuoya giturwa thiini wa thiku 60. Gutiri watho wonanitie ati spika wa bunge Beatrice Elachi no oe giturwa gia Sonko, tondu Sonko ti kweherio eheretio giturwa-ini, no ni kwirwo ehere kinyagia cira wake utirihwo kana igoti ricenjie itua riario. Uhotekeku uria riu ukuhanika Nairobi ni mundu uguthie igoti-ini itugiru kuria watho utaurwo niguo Nairobi imenye mwerekera wayo. Kesi ya Solai imekaa more than 18 months na watu walikufa Solai kule Nakuru na hakuna mtu ameshikwa mpaka leo. Na DPP tu akisikia tu gavana fulani ama kiongozi fulani ako na shida anakimbia kwa press. Sonko atanyitwo gugakinywo igoti-ini mwambiririo wa kiumia twerekeire. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.